Merry Christmas. Ayun, saan ako doon? Ayun, dito na din. Merry Christmas sa mga ngayong happy holiday. Mamamas ko pa. Ayun. Oh, ano ba yan? Ulitin mo na. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. And a Happy New Year. Mamamas ko pa. Sige, ito. 20 pesos lang nandito eh. Nabay pa naman ako. Ay, thank you po. Tara, punta ulit tayo doon. Ay, doon naman. I wish you a Merry I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. Wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Mamamas ko po. Ano ba yan? Aga pa eh. Lock mo na. Doon naman ulit tayo. You wish you a Merry Christmas. You wish you a Merry Christmas. You wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Yan lang, bye. Mamamas ko po.